Bang Martahan, Bang Martahan, Bang Martahan, Bang Martahan. yuk. Hah? Oh iya, ayo Akia. Yuk, intro. Dekatin aja.
Hita ruas ni uriata na marapungo do hita di borngin na badiaon lama mes tahun paringotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus si palua hita nataguari pesta Natal mangasahon guar ni Tuhan Yesus Kristus upasat hami matabe sian hami sude parhalado rak metamadok. Selamat Natal ma dihamu saluhutna. Marsilakan mahita siamun dohot habirang tak. Dapola satu luar dah. Mardongan ulupulup dohot lasni roha. Robe mahamu marsob batu poso-poso na baru tubui. Ibana do Kristus Raja ni hadameon. On maari pesta na pinarbadian ni debata. Edeon hamuma hasangapon ni debata. Marede hita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Manetehi ma akka langit siar gijang, jala di usehon ma akka ombun, udan hati goran, buha matanoon, jala di parbuehon hatuaon, dohot hati goran, akka langit do mameritaon hamuleon ni debata, jala jadi-jadian ni tangan nado, pinaboa ni rata-rata ni langiti, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di banua gijang, namandok mau lihat do hami tuho, ala di babotot ho tuhami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu do sogot langit do tano, alai na hot do anggo hatam, ro di saleling-lelingna, akup ni ikon patar do sogot salu jolma, di jolo ni habangsa paruman mi, amen, hudul mahita. Masure,
Mangihon hamuma patik ni debata di parpunguan bodari parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesuson ima natar surah di Lukas 2 ayat 10 rodi ayat 10 sada alai di dok suru-suruan ima tunasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do puan tuhamuna parsaulian ni sandok bangsoi ai nang tubuh do di hamu sabornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi amin. Tapa serep jala tapa uduk marohata di adopan di debata laho manopoti akka dosata huhut maparukilhon akka namasa di ngoluta. Ale Tuhan asi maroham di hami, ala nunga mardosa hami saluhutna di adopamu, jala alani dosa nami, gabe dohot mangai pamatang dohot ngolu nami, nang akka na tinopami. Ale Tuhan marukil dohami alani godang dinasa namasa di portibion, tarlumobi ma namasa parpudion, di tonga-tonga di bangso namion, ay masa ay godang do tano narusur di piga-piga inganan. Say jot-jot dohami manalahu udan naro songonang debata, hape hami sadiri do na parohon, marhite-hite na suhwargaon hami portibi na pinasat mi tuhami. Hamokuson mabait jolma gabedang parduli tu portibion, hirahami manapuna tanoon, hape debatado na punasa.
marukil dohami alani akka persoalan, dohot pamaraan na masa di tonga-tonga di bangso nami nuaing. Deba akka si boto uhum, dang diula be tohononna, asa gabe panguhum na tigor. Korupsi berjemaha, hot dope mardalan, hepengido na gabe haposan na sida, dang porsea na sida tuho, masa dope akka tindakan intoleransi, panggonggomi dang patuduhon hadirion na songon panggonggomi, na bertindak adil tusude kalangan. Ale Tuhan jot-jot dohami hurang porsea tuho, songon si Joseph uju mabege naung gabe-gabean si Maria. Alani unang gabe sumurut haporsean nami, uju mangodopi hamaolon, songon si Maria nang si Joseph. Jakoma hata ni debata, taringot tu hasesaan di dosata, ai songonoddo holong ni rohan di debata di portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganuk na porsea di ibana, asa hangluan na seliling-leling na di ibana, hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Tabegi mahatani debata, turpuk di parpunguan bodari, parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesuson, iman atar surat di Yesaya 10 sada, ayat sada rodi ayat 5. Dungi ruarma sada tunas yang tuko ni si Isai, jala marparbue sada tubis na tubuh sian uratna. Jala holomohon nado hadalaton maradopon debata, jala dang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana, jala dang manguhum ibana marguru tu na binege ni pinggolna. Jala hati gorando hohos di gotingna, jala habonaron hohos di akna. Ido sahatna, martua doakan atumangihon hata di debata, jala naum peopsa. Amin.
natidakko maha porseotai, songon nahi natindakko didongata sa porseon di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea ibata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosa, na tumu palangi to tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ibata Jehovah na sasadai, iman atubuhon isi Maria, naga begabian siator di porbadia, andoran sohabubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit di panghuman ni silatus, nama terpaja do ibana di hau pinar silang, na tua tu benutoru udung di tanong, na mulak mengulu di hari patuluhon, nama naik ke surga, lau hudul siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, isima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dok na mate. Au porsea di tot di porbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria atau pani ala Kristen akka nabadia, dohot dihasasaani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak na mate, dohot dihanguluan na suara suda. Amin. Kur ama reformanda.
Sunggul-sunggul di hita amang inang, Marsogot Kamis 25 Desember 2025, Marpungudo hita di Bagas Joroon, Ima Pesta Natal na Parjolo, Laos di Patupado Ulau Nabadia, di Aka Naung Makitidakon Haporseaon, Jala Natongon Dang Hona RPP. Ibadah Parjolo masuk pukul 7.30 bahasa Indonesia. Ibadah Paduahon masuk pukul 10.00 ibadah bahasa Batak. Songonima sunggul-sunggul di hita. Sonari masuk maita tabegema liturgi panopaon rodi sahatu hatu tubuh ni Kristus. Debataido arsitek agung. Ditopa ibanado sian naso adong gabe adong. Ditopa do langit tanoon suang songoni nang akamatan yari bulan bintang laut deke pahap-pahanan jolma songoni nang oksigen na nilehon ni dibata somartuhor dohot hepeng sude akanatino panai patuduhon isedo debata namano palangit tano dohot nasa isina alani i patut mahita longang marnida sudenai jalahuhut mamuji debata. Alai sudena gabesega alandang dioloi jolmai debata jolmai naing dos dohot debata rodo sibolis mangoto-ngotoi jolmai gabesega parsauran ni jolmai dohot debata songoni nang parsauran di antara sesama jolmai songoni nang maradepon tanoon Holan marhite pangurupion na sian Tuhani gabe tarbahen hita lau mangalo si bolisi. Liturgi hatu tubuh ni Yesus Raja ni Hadameoni. Ikon saut do baga-baga ni debata na ikon tubuh Kristusi di bara ni pinahan. Ibana do Raja ni Hadameoni. On ma panindangyon ni si Lukas taringot tu hatu tubuh ni Yesusi. Dungi Roma ujui paretasian Kesar Agustus. Ikon suratan na sa jolma di gomgomana. Pamilangon parjolomai, uju di gomgomi si Kirenius,
Tano Syria. Pasuraton dirina rap dohot si Maria oronai. Naung gabe-gabean. Jadi dina disina sida gok maarini hangoluana. Jadi adong mamar borngin di ladangna di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsi nondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar si tutuma. Ainang tubuh durihamu sabaringinon di hutan si Daud cipaluai ima Kristus Tuhani Oma partina dana dihamu poso-poso do dapot tonon muna nabi nohos piak di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suru-suruani torop akka parangan perbanua gijang dipuji nasida do debata maddok. Your knees, oh, here.
Hodol maita saluhutna. Partang yang mahita. Damai di bata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti jala mangarajai. Roha nang pikiran muna beganuk marsada-sada. Mangasahon Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang naanggi pinaribot na inaulongan di bagasan kuar ni Tuhata Yesus Kristus. Selamat Natal madita salutna. Hatani di bata di perpungan bodari di bagasan tikion imas nadienet sia ne panggilim Matius bidusada ayat 10 rode 1 ayat 25 marhite topik Immanuel dongatama debata Allah menyertai kita. Songonom madiohatan di bata dihita. Yang gohatu tubuh ni Yesus Kristus songonoddo. Uju oroan ni si Joseph i dope inana si Mariai. Gabi-gabian doi bana sia tot di parbadia. Andorang so marsi padonohan dope nasida. Ala parrohana bonar si Joseph i namangoro si Maria. Dan adong rohana paurakon nasida. Gabi tahi rohana nama naing sirakononna songoni. Alai dina songoni dope tahini si ni rohana. Di ida ma dinipina suru-suruan ni Tuhani. Nama dok tu ibana. Oh Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria. Gabe dongamu saripe muse. Aina sia todi parbadia do nanaing tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana. Yesus do warna bahenomu. Ai paluonna do bangsona sia nakadosa nasida be. Masa pesude nai asa cupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurangna nama dok. Ida hamuma gabe-gabe do namar bajui tubuhan anak maibana. Jala bahenon do guarna Immanuel lapatanna do ngata ma debata. Jedung tersunggul si Joseph dioloi mahatan ni Tuhan, hatan ni suru-suruan ni Tuhani. Saut ma dialap na niolina. Alai laos soditada pai matubu buha bajunai. Jadi di guar maibana Yesus ima sahat nihatani debata dihita. Akamang do tinang do napo sebulung na hinaholongan di Tuhata Yesus Kristus. Setiap peristiwa kelahiran tentu akan mendatangkan sebuah sukacita, sebuah kegembiraan. Karena ada yang spesial yang dianugerahkan Tuhan. Tutonga-tongani keluarga manang orang tua. Songoni magok olop-olopna, songoni magok las ni roha, bahkan kadangkala sulit untuk mengungkapkan sukacitanya oleh karena berkat kelahiran anak di tonga-tongani keluarga. Itu emang do tinang. Mula dong seorang dana oleh marsak ngatong si suku nonia deh. Gitu. Biasana mula dong na seorang adong las ni roha. Adong sukacita, adong kegembiraan. Walaupun bagi kaum ibu itu adalah pertaruhan hidup dan hidup. Ale holan seorang
Rasa sakit berubah menjadi sukacita. Berubah menjadi kegembiraan, berubah menjadi ungkapan lasni roha di tengah-tengah kehidupan dot keluarga takamang dot inang. Apalagi ketika nong leleng sai di paima kehadiran buah hatinya dan terlukiskan dan tergambarkan. Soalnya dohot anak pedua kon molo sorang molo di luas debata adong taba di tengah-tengah keluargai. Bawa mang dotinang las dorohamu teh. Bah songon nenget adu sih. Las do manang mohop teh. Las mau lihat mah molo las. Songon do patuluhon teh. Molo di luas debata. Dohot aka na asing. Itulah bentuk ungkapan sukacita kegembiraan setiap keluarga. Cala ido na taida di bagasan peristiwa di bagasan Trupukon akamang dotinang. Bahwa sesungguhnya dalam cerita na taida di bagasan Trupukon bahwa tidak ada seorang pun lahir tanpa kisah. Tapi setiap kelahiran pasti ada kisahnya. Marang di rumah sakit pei, marang dia teh museng. Marang di jebu pei, marang di dok pe, nasui boto hodo anakku. Apalagi molo songon na gabe mangalo dangi. Berjuang doa dinna kan. Sia bulan di bortian dungi. Berjuang melahirkan dungi pagudak-gudak kodot akan nasing. Bagaimana perjuangan itu? Ada sukacita, ada kegembiraan di dalamnya. Oleh karena sebuah kelahiran yang terjadi. Tetapi dalam peristiwa kelahiran Yesus kita menemukan sesuatu yang berbeda. Amang dan inang dan sudena hita. Bahwa ada juga kelahiran yang datang di tengah ketakutan, air mata dan ketidakpastian. Cala di tonga-tonga nih kelahiran Yesus bukanlah kelahiran yang merupakan ideal menurut ukuran, menurut takaran dari kita amang dot inang. Idok ibana raja tapi bukan lahir di istana. Dia bukan lari latar belakang keluarga yang hebat, bangsawan dan sebagainya. Tapi seorang perempuan yang sederhana. Bukan dalam keadaan kondisi yang baik-baik saja, tapi dalam situasi yang rumit dengan penuh resiko, dengan penuh perjuangan. Ale disimak kamang dotinang berengotah bahwa Allah berkarya, Allah bekerja secara luar biasa di tengah-tengah nampe seperti yang kita tahu amang dotinang dalam peristiwa baik kehamilan Maria dan kemudian ketika kelahiran Kristus kita menemukan bukan dalam kondisi yang baik-baik dan kondisi yang aman-aman saja. Baik mai secara moral sosial boy dok kamang dotinang dipahami dan mengerti sebagai aib sosial pada waktu itu. Kehamilan Maria sebelum hidup sah sebagai suami istri yang sah seperti tradisi nih halal Yahudi, boido gabi merupakan aib. Dungi gabi viral, dangi gabi ejekan, dang tikos, dang sitong, aibama, perempuan segala macamnya. Stigma yang buruk, stigma yang jelek, yang bisa kita tahu tentu secara psikologis akan bisa mempengaruhi. Dok Maria teh, ujuro sur-surani dungi maju pangibana dungi, gabi-gabian mahonin na dungi, ay bohama say. Bagaimana mungkin itu terjadi? Abedang dope, aku memiliki suami, tetapi yang ada adalah tunangan. Songonin nang nataboto si Yusuf bimbang dung di boto ibana, adong kebimbangan, adong keraguan-raguan di bana. Di bagasan rohana, di bagasan pikirannya mungkin juga berkecamuk hal di bagasan laho memberikan penilaian maradopun si Maria. Dungi lahir dalam kondisi kemiskinan, kesederhanaan ataida. Dan juga seperti yang kita tahu amang dotinang. Tak sudah HP marulupuluk marlasni roha. Tetapi ada yang gelisah. Ada yang takut. Uju di pabotohon tu Raja Herodes taringot tu kelahiran Yesus. Maka dianggap sebagai ancaman secara politis. Songonata boto kamang dotinang pembunuhan bayi-bayi
di Betlehem, sehingga kaum ibu dipenuhi dengan tangis, duka cita, kepedihan yang sangat mendalam oleh karena peristiwa pembunuhan yang begitu luar biasa yang terjadi pada waktu itu. Karena itu kita menemukan dari sian aka faktor-faktor nataida begitu tragisnya ternyata kelahiran daripada Kristus itu aka mangdot inang di tengah-tengah dunia ini, bukan dalam kondisi yang baik-baik atau kondisi yang mulus-mulus saja, kondisi tanpa ada tantangan dan tanpa ada rintangan, termasuk maremoton tantangan roa. Oh, melihat emang ngabu ibi. Nah, amang dot inang situasi dan kondisi semencekam apapun, seperti pengalaman Yesus, kekuatan sehebat apapun, selicik apapun, seperti Raja Herodes do ibana, lau mahamu, dungi asa do tau, marsobah, songoni matrik ni ibana, songoni mamaloni ibana, tetapi kita menemukan Bapak Ibu dan Saudara-saudara, bahwa apapun yang dirancangkan Allah tidak akan pernah gagal di tengah-tengah dunia ini. Sehebat apapun upaya-upaya ni Portibion lahu menggagalkan rencana ni debata songon api natudo ni Raja Herodes dengan kekejamannya, dengan pembantaian yang dia lakukan, dengan harapan bahwa dia akan nyaman di kursinya, di kedudukannya, di posisi ni bana. Ada tabereng maka mangdotinang, tidak ada rencana Allah yang gagal di tengah-tengah dunia ini. Ketika bangsa Israel sian Mesir amang do tinang dungi pajupang daud lo rara sudah do sakap ni debata daong, apapun yang dialami, apapun yang dihadapi tidak akan pernah menghentikan rencana debata, termasuk di bagasan adalah rencana keselamatan yang dirancang oleh Allah, bukan dalam waktu yang tempo yang singkat, bukan dalam waktu yang waktunya mendesak atau insan, bahkan ratusan tahun Allah mempersiapkan rencana keselamatan ini. Ahaduna boita ida siani akamang do tinang pengalaman ni Maria, pengalaman ni si Joseph, nang pengalaman Yesus uju di poso-poso na mengajak kita di bagasan kehidupan dot ngelutak kamang do tinang. Jangan pernah ragu di dalam kehidupan kita. Sesulit apapun yang kita alami dan kita hadapi, tetaplah beriman seperti Yusuf dan Maria. Dung didok suruh surani bahwa tidak ada yang mustahil bagi Allah. Mungkin dope teh ibana dangbe, ragu dope ibana dangbe. Bahkan kita menemukan songon sanga si Joseph meragukan aledungi di pabotoh debata taringotu todi parbadia namangula di diri ni si Maria. Kemudian kita menemukan Yusuf juga tidak lagi ragu-ragu untuk menjalankan, untuk melakukan, mengerjakan apa yang menjadi perintah Allah di dalam kehidupannya. Karena itu amang dan inang dan semua kita dalam sebelum sering sekali di dalam kehidupan kita jod ketika keraguan-raguan yang lebih besar. Padahal kita tahu rencana itu yang baik, rencana itu yang bagus. Boido gabe, sudat, boido teh, ala paguda kuakah teh, pertimbangan, paguda kuakah, memakai logika, tidak rohata, mau lebih nana no songonon, gabe songonon, mau lebih nana no songonon, gabe songonon, mau lebih songonon, anon gabe songonon, sudena, anon nade, gabe songonon, akhirnya ulu do gabe sudat, gabe dang saut, ala buah, ala titik berangkatnya adalah dari dirinya tanpa mengizinkan Allah campur tangan di tonga-tongani setiap rencana yang baik, setiap rencana yang indah, setiap rencana nama ceuli, nataida di bagasan kehidupan dot nguluta ala ini salnya emang dot inana sebelum. Jangan pernah ragu dalam melangkah kalau hal itu dimaui dan diinginkan oleh Tuhan, meskipun tantangan itu berat dan sulit sama seperti yang dialami oleh Maria dan Yusuf yang ada di dalam nats ini. Ketika kita raddo debata adong masa ada keyakinan di bagasan kehidupan dot ngelutak kamang dot inang.
Tabereng masa ada pengalaman di dalam kehidupan Yusuf dan Maria. Nah taida di tongah-tongah kehidupan dot nguluna sida. Bah, ngaham sing gimana? Coba dibantu dari atas. Sudah, oke. Ya. Tabereng mamang do tinang bahwa sesungguhnya Natal bukan sekedar peristiwa sejarah, melainkan juga merupakan pengalaman iman. Pengalaman iman buat seorang Yusuf di dalam kehidupannya, di tengah-tengah ketika keraguan akhirnya menjadi taat. Pengalaman iman daripada seorang Maria dalam hidupnya yang pertama ketika disampaikan berita itu, bagaimana mungkin dia mempertanyakan itu. Tetapi justru itu menjadi sebuah pengalaman iman. Nah begitu luar biasa dalam kehidupan seorang Yusuf dan Maria. Allah bekerja melalui iman orang-orang yang biasa. Dan sering sekali Mang Dotinang, iman sering dimulai dari ketidakpastian. Ayo dah. Di tengah-tengah ketidakpastiannya Mang Dotinang, maka putuskan. Dia mahira-hira. Di tengah-tengah ketidakpastian ini, maka kemudian kerjakan, lakukan. Di tengah-tengah ketidakpastian ini, maka kemudian mari kita perbuat dan kita lakukan rabdo debata, ketaatan membuka jalan bagi kehadiran Allah. Sangado, nabudari borhatami, Allah hadong undangan na mendadak, lalu menghadiri HUT Kementerian Agama di Indramayu, Allah sebagai wujud rasa terima kasih kita yang telah mengizinkan aulanya dipakai untuk ibadah tarisan pospelta bau pikir do mulu japitu berarti jam siang ngasidung benaroha babi los marga jeng-jeng nakin sangado do longan parhalu nakin nalari pikir di bana mangpadita nakin sianan sahatu badungon niku bana pasti lari rap do Tuhan ya teh nah pasti sampai dong dongan atong molo songoni itaba menon sisi di mobilnya yang paditatan mesin itu asa hatop dapola songoni pengadinggani ade nah penting ketika dalam ketaatan kita, dalam iman kita, dalam melakukan sesuatu sehingga boleh menghasilkan sesuatu nama ceuli nama cedenggan. Nah di sido na taida di bagasan kehidupan dot ngulut tamang dot tinang dot posopulung sering sekali oleh karena logika kita akhirnya membunuh iman kita. Akhirnya dan gak apa percaya haporsyota keyakinan kita untuk mempercayai pekerjaan Allah dalam kehidupan kita karena kita dipenuhi dengan keraguan-raguan, terlebih ketidaktaatan, ketidakmauan kita ke Mang Dotinang. Menarik dong. Tema ni Natal tamarite mandokon Immanuel. Lapatan na? Arute. Dongatama debata. Atau dalam bahasa Indonesia harus Allah beserta kita, beserta isi do tehe. Isi do molo do hita tehe. Sudah do hita. Ido. Dakola si Maria do si Joseph kan? Nah, Allah ini berarti unang pola ragu be. Itu tehe. Unang pola digohi rasa biar dohot ketakutan, kecemasan, kekhawatiran yang berkelebihan. Karena apa? Karena Allah mengatakan Immanuel. Allah yang jauh setelah manusia jatuh ke dalam dosa, melalui Immanuel menjadi Allah yang dekat. Allah yang memiliki jarak mariti alani dosa, alani pangalako ni jolmai, menjadi Allah yang diam bersama-sama di tengah-tengah manusia. Patuduhon bahwa kehadirannya mengubah segala sesuatunya dan mengubah semuanya. Mereka memang dotinang. Ketika manusia jatuh ke dalam dosa, wahado tehe uju diluli debatana sida. Ali Adam dot Hawa di dia doho war tehe. Las dorohana sida baju pandok debata. Adong rasa takut. Adong rasa biar. Puasa tubuh rasa takut karena sudah melanggar, karena sudah menyimpang. Biasanya kalau orang yang melanggar, kalau orang yang tidak taat, kalau orang yang melakukan kesalahan Mang Dotinang, molo pajupang dohot hita wartehe. Baul doma biar teh,
Sadihari tarboto. Molo sanga di boton no nanggon selesai masih di Indonesia tokan bayi muruki madot akan asing. Bahkan ketika di bagasan kehidupan dot ngulu ni jolmai, demikianlah rasa takut yang diperlihatkan oleh Adam ketika dia dicari, tetapi dia malah mencoba untuk melemparkan kesalahan itu kepada Hawa, kemudian Hawa melemparkan kesalahan kepada ular itu. Alebere kamu mah ketika manusia jatuh ke dalam dosa, manusia yang takut, manusia yang khawatir, manusia yang tidak siap untuk bertemu dengan Allah. Tetapi di dalam Immanuel, Allah mengubah semuanya. Allah mengubah segala sesuatunya. Allah ibanado nama dok. Bahwa dengan Immanuel, dongatama debata. Allah menyertai kita, Allah bersama-sama dengan kita. Bukan lagi Allah yang jauh, Allah yang hidup bersama-sama dengan kita dalam kehidupan kita. Taigot mamangdo tinang, ketika Allah jauh maka itu menjadi sebuah bencana dalam kehidupan manusia. Tapi sebaliknya ketika bersama dengan Allah, maka yang ada adalah sukacita, kegembiraan, lasni roha di tengah-tengah kehidupan unuta. Alani relasi manusia dengan Allah yang rusak oleh karena dosa, namun dipulihkan, diubahkan huruf nakin ketika ketakutan, kekhawatiran, kecemasan, tetapi akhirnya diubahkan oleh Allah menjadi dalam sebuah pertemuan yang indah, akhirnya diubah menjadi sukacita, menjadi kegembiraan. Nangpe takman dok amang do tinang ketika Immanuel berarti Allah hadir. Dia tidak jauh. Ketika dok Immanuel berarti adalah Allah yang memiliki solidaritas di tengah-tengah kemanusiaan kita, hanya Dia tidak berdosa. Immanuel yang berarti Allah yang menyelamatkan kita amang inang dan apo sebulung. Tapi Immanuel bukan janji bahwa hidup tanpa masalah, tetapi jaminan bahwa Allah hadir di tengah-tengah setiap masalah, di tengah-tengah setiap persoalan, di tengah-tengah setiap tantangan nata adupi di bagasan kehidupan dohot ngulutah. Kalau tabereng di Bibil tamang do tinang, dok seorang Yesus dongi marbarita nauli maibana mate ibana dongi hehe museng dongi pasatu launi tuaka sisian nate lahu marbarita nauli. Tetapi apakah di dalam Alkitab kita menemukan dalam kisah dan perjalanan kehidupan mereka karena Immanuel maka mereka tidak menghadapi masalah? Oh bukan. Apakah ketika Immanuel maka kemudian mereka tidak lagi menghadapi tantangan? Oh bukan. Tantangan mereka tetap ada dan bahkan tantangan mereka sangat berat dan sangat sulit. Tetapi Immanuel adalah sebuah garansi, jaminan di tengah-tengah masalah yang kita alami dan kita hadapi, Dia ada bersama dengan kita. Dia dekat dengan kita. Alani manang dia pe natadobi persoalan masalah natadobi di bagasan kehidupan dot ngulutak kamang dot tinang. Dia makamang akama persoalan teh tantangan natadobi na balga na bolon waeng war teh ahar teh. So tung doko kamu neng ninat tanah hamu sing ade. Dang do be ade. Ay mo lo neng tuna denggan do ade. Boto mo neng teh ulu do nang boto neng arte. Boto mo teh. Ay ma cerewet. Ido neng ade. Ido neng inakan cereweti. Ay mo lo cereweti no denggan do ba mo liate ma. Betul-betul do inana cap jempol ade. Ido. Ale mo lo sanga mulai se manugo sa atubor nga atong persoalan ni ade. Saya holan yang nengi, saya holan cerewet akan asing. So di hamu kainang ahama tantangan do rohamuna na dia dobi hamu nuaing so tendo ko kamu amat tay na hamu sing ade manang gabi merser bengan ade neng musen di kan addo sing ala dok songoni manang gabi dok dia makan apa sebulung tantangan yang kita alami yang kita hadapi, apakah studi kita, apakah pekerjaan kita, ataukah mungkin menyangkut tentang pasangan hidup atau pacar juga kan begitu. Kayak bano do bayano namang padita marlas roha ay baru putus do iba na maksudnya tong dangi. Nah, udang pola ragu.
Justru idok nakin Immanuel. Seberat dan sesulit apapun, tetaplah ingat Immanuel. Allah bersama, Allah beserta dengan kita. Allah berada di tengah-tengah kita, mabai kita gabe marposni roha, mabai kita gabe yakin seperti yang diperlihatkan ketika dalam peristiwa kelahiran Kristus itu amang dotinang yang mengubah sonodok nakin di slide yang sebelumnya. Kelahiran, kelahiran Yesus membawa sukacita bagi seluruh lapisan. Apakah orang yang termarginalkan, orang yang kecil, orang yang kurang diperhitungkan seperti para gembala pada waktu itu amang dan yang tidak masuk hitungan. Alegai parsido do marlas roha, ala nunga dibagi Kristusi nang sorang. Selain itu juga orang majus, orang-orang yang pintar, orang-orang yang memiliki kekayaan, memiliki wawasan yang luar biasa, tetapi lihatlah kelahiran Yesus juga membawa sukacita bagi mereka, bahkan justru mereka menempuh perjalanan yang cukup jauh. Dak kolak disi, aledang suruh-suruan malaikat pe, marulupulup, marlasir roha, bersukacita, alani dohonota kamang dotinang. Kelahiran Kristus itu membawa sukacita bagi seluruh dunia yang harus juga kita bagikan kepada sesama kita, supaya dengan demikian orang-orang yang bersama dengan kita juga boleh marulupulup jala marlasiroha kamando tinang. Karena apa? Karena kelahirannya ke tengah-tengah dunia ini yang harus kita sampaikan dan kita beritakan. Termasuk amang dotinang ahadunaga betema pg.kwi yang berulang-ulang disampaikan, Allah hadir menyelamatkan keluarga. Mereka mamang dotinang isi do tehe na parjolo di sigay sibolis tehe di tonga-tonga ni Portibion. Wah, ngadong mandok ko pasti hawai namun siya tong ay hamu pe tong parpuan namun sing adi dogi gabi lusi museng ay hamu pe bawai basolo namun siya tokkan itu neng. Nah, do takkan asing alai dia menadohono takamang dotinang. Ternyata kita bisa melihat bahwa keluarga juga berupaya dirusak oleh iblis. Padahal seperti yang kita tahu, keluarga adalah merupakan lembaga tertua ciptaan Allah melalui penyatuan Adam dan Hawa. Allah tahu bahwa Adam dan Hawa dalam satu keluarga, maka itu sesuatu yang begitu penting, sesuatu yang begitu luar biasa yang diciptakan oleh Allah. Jala didot debata dung diciptakan salutnai, maka kemudian dengan baik adanya, tetapi justru itulah yang berupaya untuk dirusak dan dihancurkan oleh sibolis sadiri akamang dotinang. Alai kita menemukan melalui keluarga juga Allah hadir dan membawa keselamatan di dalam diri isemai martir diri Yesus Kristus yang lahir di tengah-tengah ini keluarga Yusuf dan juga Maria. Itu mau mengingatkan kita dalam kehidupan kita bahwa Allah yang dirusak, dihancurkan, diprovokasi, disegai, tapi juga di dalam Allah lah, di dalam keluarga lah Allah memulihkan kembali relasi itu. Tidak hanya relasi kita dengan Allah, tapi juga relasi kita dengan keluarga. Amatu ina natoras tu yanakon tu natoras, anak kepada orang tua dan orang tua kepada anak. Nah, bagaimana kita dalam kehidupan kita kamangdo tinang boleh menghadirkan kasih Kristus itu seperti yang dia perlihatkan ketika dia berada di tengah-tengah dunia ini, maka kemudian bagaimana di tengah-tengah keluarga itu dipakai oleh Allah untuk menghadirkan peristiwa yang begitu luar biasa. Songoni mana nang pinangido ni debata ketika Immanuel dongata ma debata di tengah-tengah ni pribadi, dongata ma debata di tengah-tengah ni keluarga, dongata ma debata Allah menyertai kita di tengah-tengah pekerjaan kita, Allah menyertai kita di tengah-tengah studi, Allah menyertai kita di setiap segala langkah, segala apa yang kita rencanakan, apa yang kita rindukan dalam kehidupan kita. Demikian dengan setiap keluarga juga. Maka ketika mengalami persoalan masalah amang dotinang, tapaulak ma tu debata
merencanakan keluargai yang tentu saja Allah tidak pernah merencanakan sesuatu na buruk, sesuatu na roh, sesuatu na kurang denggan seperti pengalaman Yusuf dalam nats ini. Soalnya tawoto berupaya do ibana untuk didok, dia berencana menceraikannya diam-diam. Oleh karena apa? Karena peristiwa mengandungnya Maria. Dongi gabe dong buado tutu nang pesa ada sisi do honota makamang do tinang. Dak woto le dangadong handphone do binajulu dangi. Ayo lu do nang di handphone pe persoalan pribadi. Bui do gabe tobus itu medsos ate. Ulu gabe dibain. Ido. Persoalan ni amatai do inatai pe ulu gabe dibain. Nah, akamang do tinang, mari kita pulihkan semuanya. Hubungan kita yang rusak juga. Hubungan kita yang retak, mari kita pulihkan semuanya. Hubungan sesama kita juga. Antara abang adik, namar hula marboru, namar dongat tubuh. Mari kita pulihkan semua. Dan kita bisa memulihkannya hanya di dalam Kristus Immanuel. Jala taidama akamang do tinang. Dengan intervensi Allah. Setiap rencana yang jelek seperti Yusuf yang ingin menceraikan Maria. Menunjukkan Allah tidak menginginkan rusaknya, hancurnya rumah tangga dan keluarga. Sebab ketika keluarga tanpa Allah, maka yang ada adalah kehancuran, kehilangan kesetiaan, kehilangan cinta kasih mang do tinang. Yang ada adalah ketika keluarga menganggap holan hubungaku dot ibana pardihutaku selesai. Seolah-olah tidak ada peran dan andil libata di sini. Tapi di dalam tema PGI mengingatkan kita tentang peranan keluarga dan keluarga Maria dan Yusuf dipakai oleh Allah. Saya songoni manang kita ganup keluarga. Saya pakai di bata nang ganup pribadi laho patupahon lomoni rohana. Amin. Bah songon ingat amin na. Manang nong maledo harwa baru itu. Alang aja muel hurang harwa. Itu. Alani Immanuel. Dongatama debata. Tuhan bersama dengan kita dalam setiap rencana dan perjalanan kehidupan kita. Ido janji yang begitu luar biasa yang dianugerahkan kepada kita, maka tidak perlu lagi takut dan khawatir. Amin. Kita berdoa. Bapa di dalam surga, kami mengucap syukur dan terima kasih kepadamu. Ketika Engkau mengingatkan kami bahwa Engkau bersama beserta dengan kami. Sehingga kami tidak perlu khawatir dan takut ya Tuhan. Dalam menjalani menghadapi pergumulan seberat dan sesulit apapun itu. Sepanjang hal itu bukan karena ketidaktaatan kami kepadamu. Tetapi kami rindu. Ingatkan, segarkan dalam memori kami terus, dalam iman kami akan Immanuel, Allah beserta kami. Sehingga kami tidak ragu-ragu lagi. Kami tidak takut lagi. Kamu tidak khawatir lagi Tuhan. Dalam menjalani perjalanan kehidupan kami. Karena ada Engkau. Dan Engkau sudah menunjukkan buktinya ya Tuhan akan penyertaan-Mu. Dari Allah yang jauh menjadi Allah yang dekat. Allah yang bersahabat dengan kami. Allah yang peduli, Allah yang hidup di tengah-tengah kami melalui Kristus yang hadir ribuan tahun yang lalu. Ya Tuhan, biarlah kami selalu mengingat akan pertolongan-Mu, penyertaan-Mu dalam perjalanan kehidupan kami. Terlebih ketika kami bersukacita melalui malam Natal ini. Dan ketika kami sebentar lagi akan menyelesaikan tahun ini Tuhan, ingatkan kami akan Immanuel hari demi hari, supaya setiap apapun yang kami rencanakan kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Jikalau kami boleh berkumpul di rumah-Mu yang kudus ini, buat Bapak, Ibu dan juga keluarga yang mungkin dari luar kota Tuhan, boleh bersama-sama bersukacita di malam Natal dan di hari Natal ya Tuhan.
karena kami merasakan Immanuel. Biarlah Engkau yang bekerja ya Tuhan dalam setiap pribadi, dalam setiap keluarga lepas keluarga, mengingatkan Immanuel. Sehingga sepelik dan sesulit apapun persoalan yang kami alami dan hadapi, di tengah-tengah pekerjaan kami, di tengah-tengah studi kami, di tengah-tengah kami mencari pekerjaan, di tengah-tengah keluarga kami, ingatkan kami akan Immanuel. Sehingga semuanya boleh kembali berjalan dengan baik, sama seperti Yusuf ya Tuhan, setia dan tunduk kepadamu, karena dia merasakan Immanuel, Engkau yang menyertai dan juga menyertai Maria. Terpujilah namamu, ya Allah kami, Allah yang beserta dan bersama dengan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kita bernyanyi sambil menyampaikan persembahan kita. Diulakkan ayat sada, holana kaparpuan sudah ayat sada. Ayat 2 holana kabawa sudah. Sada holana kana poso bulung. Sudah na poso bulung.
Boleh na poso bulong. Kadongan na hinaholongan atik perupa ni debata di ibana ale gabe jolma do ibana ipake debata do si Maria gabe ula-ulana dadan yang partinaon ni si Maria hati hai harus si Joseph marsakap lahom manirakon si Maria alang iboto ibana hana masa di si Maria si pata ulau ni debata dang tarpikir kon hita si pata maol jalaborat ale ida maha porsioni si Maria na hot jala togu nang peikon manuh na borat idok parupuan asotikos kwa pangalahona iman aso mangatu si pambahena ni dibata marhite si Maria songoni nang si Joseph padongan niyon dibata mampahin Maria nang Joseph gabe margogo manuk si taunon na diadopi na sida Ale Immanuel saya sungguli mahami saya nadonganamu jala pargoguamu dohami mangadomi janok si taono na wadopi hana debata rolau paluahun keluarga do lembaga na parjolo sahali na tinopa ni debata do dalan laho pasangapon debata berarti Tuhan Yesus na rotu portibion di tonga-tonga ni keluarga patuduhon ni narikot ni keluarga alani rodo ibana tu portibion di tonga-tonga ni keluarga. Ale Tuhan, saya miak maho di tengah-tengah keluarga namu. Apakah keluarga rakyat sehat, beritahu pambayanamu, nau tubuh Kristus. Beritahan di golong, biru di sudi inganan, beritahan di dolong, nang tubuh Kristus rodo suruh-suruhan, tuladang Efrata, apa potong permahan, kapuna cai torang, beritahan di dolong, biru di sudi inganan, beritahan di dolong, nang tubuh Kristus. Tatangnya ko pileta tu adupan ni debata martang yang mahita. Ale debata manami na di banogijang hodo haroran saluhut si lehon na dengga do na solibasa na malutus. Upasat hami masian na nilomitu hami pilihan nami tuho. Say calom may gabi wap na husus di jolom. Pasu may jalaramu ti asa para siyang hami pilanon. Patibul ko na racaw mo dito nga tungan ni Huriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tada hami godang ni silenon mi tu hami. Asalam girgir haman do mo lihat itu ho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana di lehon mi
manami na di bano gijang, sai binarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomon roham di bono tongon songon di bono gijang, lehon matu hami sadadon hanguluan siap hari, sesa manusa nami soan panesa nami di dosa dongan mardosa tu hami, una kami tugion tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Bakasan damai jalama pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorma damena tu todim. Kahon di dolo, irura di sude inganan, hari kahon di dolo, nang tubuh Kristusi, rodo so